Behind your back. Oh. It's kinda hard. No, I wanna stay on my own. Look at your partner, Michael.